Саха Республикатын культуратын туйгуна Семен Федорович Сивцев аатынан Түмэн норуот айымньытын киинэ 2001, 2002 үлэ сезонун икки сыллаах уһун пандемия кэнниттэн аанын арыйан көрөөччүлэрин көрсөн бэрт сэргэхтик түмүктээн эрэр. Быйыл биһиги коллективпытыгар саҥа уус-уран салайааччынан Белолюбскай Александр Петрович ананан тэтимнээхтик үлэтин саҕалаата. Сезон устата барыта 87 араас таһымнаах тэрээһиннэр, ол иһигэр быыстапкалар, маастар-кылаастар, концерттар, конкурстар ыытылыннылар. Барыта бу тэрээһиннэргэ 6565 киһи хабыллан сынньалаҥы туһалаахтык атаарда диэн бэлиэтиибит. Сезон устата оҕолорго сүрбэ биир, ыччаттарга 18 араас таһымнаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Сезону саҕалыыр үгэскэ кубулуйбут үүнүү быыстапка-ярмаркаҕа онлайн да буоллар элбэх киһи кыттан, төһө да кураан дьыл турдар, айылҕа бэлэҕиттэн толору хаһаанан, араас кэрэ бэлиэ миэстэлэргэ хаартыскаҕа түһэн, сүрдээх үчүгэй мичээрдэри бэлэхтиир хаһаайкаларбыт биһиги инстаграм страницабыт лиэнтэтин сүрдээҕин диэн киэргэттилэр. Аҕам саастаахтар күннэрин, комсомол, Хэллоуин бырааһынньык, сомоҕолоһуу күннэрин онлайн тэрээһиннэринэн бэлиэтээтибит. Инстаграм, Ютуб каналларбытыгар үйэтитэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөөрү уктубут. Дэгиттэр талаан Семен Федорович Сивцев төрөөбүтэ 70 сылыгар аналлаах анал декаданан ахтыылартан таҥыллыбыт кинигэ күн сирин көрдө, талааныгар сүгүрүйээччилэргэ, үөлээннээхтэригэр дьоһун бэлэх буолла. Салгыы саҥаны сырдыгы аҕалар саргылаах Саҥа дьыл тэрээһиннэригэр элбэх араас күрэхтэргэ, биэчэрдэргэ дьон-сэргэ хаһааҥҥытааҕар да көхтөөхтүк кытынна. Саҥа үүммүт 2022 сыл Россияҕа Россия норуоттарын культуратын нэһилиэстибэтин, Саха Республикатыгар Ийэ, улууска патриотизм, нэһилиэккэ дьиэ кэргэн сыллара биллэриллэн, быйылгы үлэ-хамнас былаана барыта онно ананар. Ийэлэргэ, дьиэ кэргэттэргэ анаан сааскы бырааһынньыктар, маастар-кылаастар ыытылыннылар. Үбүлүөйдээх Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылынан сыл устата ыытыллар тэрээһиннэргэ кыттыһаммыт сахалыы сонноох хаамыылар, кэрэ ситимэ биэриилэр, маастардары чиэстээһин үлэлэрэ салгыы ыытылла туруохтара. Түмэн норуот айымньытын киинин үлэтин биир хайысхатынан түмсүүлэр, куруһуоктар буолаллар. Барыта сэттэ түмсүү, 13 араас куруһуок, онлайн, офлайн, очнай көрүҥнэринэн үлэлээн, барыта 212 киһи хабылынна. Бастыҥ ситиһиилээх, үлэлээх түмсүүлэрбит, куруһуоктарбыт сыл устата араас күрэхтэргэ, тэрээһиннэргэ кыттан, нэһилиэк культуратын сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэ сылдьалларыттан биһиги коллектив үөрэбит уонна истиҥник махтанабыт. Алгыс, оһуор, үҥкүү коллективтара Найахыга ыытыллыбыт республиканскай Талба Хотун күрэххэ, Мэҥэ Хаҥаласка ыытыллыбыт Күн Чөмчүү күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытыннылар. Дьиэрэҥкэй куруһуок иитиллээччилэрэ Ньургун Сивцев, Егор Гоголев, Саяна Рожина, Саяна Тартыева, Алиса Ядрихинская, Артем Белолюбскай международнай таһымнаах конкурстарга тиийэ ситиһиилээхтик кытыннылар. Танцы-манцы көр-күлүү бөлөҕө саха норуотун тапталлаах артыыһа Аркадий Новиков төрөөбүтэ 75 сылыгар аналлаах «Сааскы сирэйдэр уот тохсус төгүлүн ыытыллар фестивальга көрдөөх үҥкүү номинация тиксэннэр салгыы Дьокуускай куоракка Горнай улууһун Мытаах уонна Бэрдьигэстээх нэһилиэктэригэр гастролга сылдьан көрү-күлүүнү оройуттан туттулар. Салгыы кинилэр Кэптэни бөһүөлэгэр Иван Борисов кэриэһигэр ыытыллыбыт көр-күлүү күрэҕэр ситиһиилээхтик кытыннылар. Сырдыгы, кэрэни түстэһэн, отчуот концерын бары кыттыылаахтарын, көрөөччүлэрин өссө төгүл Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылынан, Улуу Кыайыы 77 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Улууспутугар ыытыллар ахсыс спортивнай оонньууларга мантан саас, сайын бука бары көхтөөхтүк кыттыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон сайыҥҥы сынньалаҥ кэнниттэн аны күһүн өссө элбэх куруһуоктарга, тэрээһиннэргэ нэһилиэк бары араҥата көхтөөхтүк кыттаҥҥыт, аны саас ыытыллар сыл бастыҥнара отчуот концертка кыайыылаах буоларга дьулуһуоххайыҥ.